Bisi kwdwkma romwi CPIM haphang chamani jorao bo snamjakya himjaknai lama kaham. Haino hai tabukni haphang BJP phaimani yagulo bo rwjakya lamani sepsap. Abo wngkha Lefunga RD block ni bisingo khopjaknai Naba Chandra Thakur parani James Debbarma kamini koktwma. Tabuk kamini lukurokni sanmung, borokni himjaknai lamani sepno dati rwjakna bagwi, tamni hinkhe kwbangma bororokno bisi kwdwkma romwi jwngjalo klainani nangkha, okra chwrai thangphai khlainai tei sak hamyarokbo hwnwi kha nangjakmani kok sakha amchaini bororok. Bisi bisi romwi wngta hai khe lama hamya. Omo to jang je ase himani muti haino nukho a lamano. Ani boyas 33 bosor wngkha. Muti haino nukho tabuk do. Kunu develop wngya, jeng goto 25 bosor sorkar sao wngnai, wngnai, wngnai hinwi odok mode khai kwlangkha, opore wngya. Chwng tabuk teisa nutun government saka kisa lama odongno, odongno wngya, wngnai, wngnai hinwi sai tongo. Tabuk jora twi wngya khuna. Biko BJP IPFT haphang 5 bosor kawi tongkha, tabuk jora twi o samung khaijak ko, tangbo tang khaijak ko. Nongni Lefunga RD block ni bising khopjak, hoitoba kwrwng kwrwng thaio CC road khaijak tongo. Abo khe norok CC road khaina bagwi hoitoba itsoling ni bagwi deputation rok rwlaikha, chwng koi onek bar thangwi deputation rwkha, ampre chini MDC norok sir norok thangwi saka wngno wngno sao. Khe tak poito wngya kho. Tabuk jora twi wngya kho. O bisoino rwgwi tamo bortomane BJP haphangno tamo kwchana muchung? Chwng government samo muchungo dati dati no chini lamano wngthok hwnwi. Belai mane khai tong ta chwng wngnani bagwi. School, college, office, kachari, hospital, sak hamnok rok biyang twi thanglai sukha. Chwng dono na yang twi mangma thangnai chini moto shortcut Kamalghat bai, 30 minutes nangya chwng oro sok twi Kamalghat. Kamalghat. Chwng oro soto dunia guri thana kamo onek chalo. Amo bagwi chwng o lamano tatino khaidi hinwi sao. Nini mung? Ani mung James Debbarma. O kamini mung? Dobosongo Thakur. Bo block ni bisingo? Omo Lefunga RD block. Hwnkhe village hwnkhe Bhagwan Chaudhary village, ward number 1. Emne CPM 25 bosor sorkar chai thanga, hoitoba BJP IPFT haphang haima yagulo nongni o kami bo lamani bagwi. Hwnwi kwrwi. Lamani bagwi tamo samung rok khaijakha? Kisa bang khaijakya. Ang chwng bar bar saka. Koi belai rwkha bar bar? Chwng kwrwi borok bazar hazar bol phali chan nango, samung tang chan nango. Kaam kamla khai thano kai. Chwngno mo khe jai khe nini meeting poito khaikha. Chairman sakani jungko, chairman no tubui oro meeting khaikha. Aphuru sao kok rok khaino soi. O phani masan khaino, khaino. O, omtwi hai khe kok rok rwi kwlangwi tabuk jora khaijak ko. Nong tabuk norok haphang no tamo kwchana muchung? Chwng to hangko khe khairi mankha to chwng to chajago. School, college, office kachari thangna bagwi, thanglai suni bagwi, cherai khonai rok bagwi. Omo khe sa to wayang se teibo. Ayang bo teibo cherai rok ayang ki thangmani. Abire hakrok kuthuk kuthuk tongbai kha. Thangwi maya him maya. Okai watwi pani khe chwng leng soro khe gurung ma phaio. Chwng onek kosto ta. Tai sar jaga jotto no bormura thanmura paithama khe chini mo sibino wngya. Nono o kamini mung le tamo? Nobosonno Thakur Para. Nobosonno Thakur Para na? Nini mung? Ani mung Ranjit Debbarma.